Henrik, warte kurz. Hallo. Ja, was wollen wir jetzt noch machen? Sie haben's gemerkt. Man kann es nicht mehr toppen. Irgendwann ist Schluss. Das war mein größter Wunsch, den ich mir erfüllen wollte zum 25-Jährigen. Falls Sie mich vielleicht nachher doch noch beim Bier fragen, so, was hast du denn vor 25 Jahren gedacht, wie du da mal hinkommen willst, wo du jetzt bist? Ich weiß es nicht, aber hätte ich es als kleines Kind zusammenfassen müssen, hätte ich's vielleicht so gesagt, wie der Tino das jetzt mit mir in klein tut. Mer mäht sich vill ze vill Kopping üvver gester, morge un hügg. Woför? En 100 Johr, do levve andere Lück. Un och denne weed irgendwann ens gewess, lamentiere nötz jo nix, denn et es, wie et es. Un wann et hügg nit esu es, wie et dir grad gefällt, jo, dann hät wall ne andere de Musik bestellt. Maach der kein Sorge, dat brängk et dann nit. Waad einfach bes morge, denn et kütt, wie et kütt. Un wann et och morge nit esu kütt, wie erwaadt, hät der Herrgodd ne andere Plan för di Levve parat. Dröm hür op, dich för allem un jedem ze bange, sag der, et hät noch immer god gegange. Un och wann et nit immer esu wirklich god leef, hald der Kopp en der Wind un luur nit bedröv. Denk nit ständig, auweia, jetz es alles kapodd. Nä, Jeck, dries op der Dress, denn wat fott es, es fott. Wat de hinger der häs, es vörbei, dat es klor. Vergess der Buhei, et bliev nix, wie et wor. Un wann dann trotzdäm der nächste Schlamassel aankütt, sag der, kenne mer nit, bruche mer nit, fott domet. Wat soll der Quatsch, hät alsu mancher gesaht. Dat han mer immer su gemaht, säht drop der Kölsche, do kanns de laache, et funktioneet, wat wells de maache? Alsu denkt drüvver noh zo gegebenem Anlass, ävver merkt üch, jeder Jeck es anders. Un wann einer vun uns am Boddem litt, gank hin, frog, drinks de eine met, denn villeich hät grad dä op dich gehoff. Un dann maht et god, ävver nit ze off. Jeck, loss Jeck elans, un dir es keiner kott. Dun vun Kölle jet liere, un do laachs dich kapodd. Met enem Krat op der Zung un enem Sünnche em Hätz, frei noh em kölsche Grundgesetz, esu maachen ich wigger, egal wat mer och klaaf. Fastelovend zesamme. Tschüss un Alaaf.